Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a. Tawˇ hkawꞈ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ-a nyi le, feuˍ-a nyi. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'a ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ te ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, hpu shi teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ hkawꞈ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ-a ve hk'aˬ ve teˇ hkawˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw feuˍ-a nyi. Aˬ miˍ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tzuhꞈ tawˆ la ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ gaˬ la tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ ceh tiˉ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve maˇ cawˬ. Chi ve teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh Yawˇbaˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ George Muller hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ-a naˍ teˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ, 100 pawˆ hpaˆ hk'a gaˬ g'aw peuˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw g'a ve law, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ g'aw ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu teˇ taw maˇ heˆ k'o Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ lawn htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ ceh na leh, aˬ meˍ aˬ meˍ k'oˆ chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi teˇ hkui kaꞈ liꞈ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ bon kaꞈ maˇ g'a maˍ a sheˍ kaꞈ, aˬ meˍ k'oˆ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, g'a ha lehˬ tuˬ ve naˬ, g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ ve naˬ, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Bon hkawˇ maˇ g'a maˍ sheˍ ve kaꞈ aˬ meˍ k'oˆ chehˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ aˬ meˍ te ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'aw ve hk'a shuˍ, a shu maˍ laˇ kaꞈ aˬ meˍ aˬ meˍ tiˉ k'oˆ chehˇ ve chi meh, cawˇ a ve leh laˇ. Cawˇ a ve leh laˇ. Ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve chi Liꞈ hpu awˬ nyi gaˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ Liꞈ hpu nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ Hpiˇliˆ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hkui maˇ cawˬ. Yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ hkawˇ hk'aw lo fuˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ, aˉ teꞈ fuˍ cuˇ ve zuhꞈ maˆ k'oˆ ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu cawˬ ve, Laˇ huˍ liꞈ cawˬ ve kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu cawˬ ve kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw. Shu k'oˆ hkawˇ ceh na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve, chi ve aꞈ, ngaˬ hui ve paw hkuˇ lonˉ fuˍ cuˇ mawˬ k'o, ha lehˬ tuˬ ve heˆ laˇ, dawˇ haˍ tuˬ ve heˆ laˇ, leuˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hkaˆ bawˆ ve hk'e le hteˇ hteˇ bawˆ tcuhˉ la chehˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ liꞈ g'aw bawˬ jaˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ-oˬ. Chi ve saˍ laꞈ oˇ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui na tuˬ ve laˇ. Liꞈ bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ-a leh ngaˬ hui chi teˇ hkui hk'e le online hk'oˆ lo ceh bon g'a lawˬ-a ve htaˇ, prophet, hawˉ hk'aˆ paˍ prophet yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tawˆ la ve, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ zuhꞈ tu la htaˇ bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Liꞈ hpu chi a g'awˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh, prophet te chehˇ ve kaꞈ cawˬ-e maˇ maˇ heˆ. Oˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh aˬ miˍ te chehˇ ve kaꞈ cawˬ-e maˇ maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve laˇ maˇ cawˬ laˇ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ peuˬ kaꞈ maˇ dawˇ nyi maˇ caˍ nyi. Hk'aˬ hk'e ve saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, doctor g'a ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo vaꞈ laˇ ve maˇ heˆ k'o teˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui taˇ na. Na tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui na cawˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ ve hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na htaˇ awˬ bon g'a ve, prophet teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na leh, oˇ a shuˍ htaˇ prophet meh leh chi teˇ hkui prophet k'oˆ ve teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hui awˬ bon g'a ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ ve laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ htaꞈ caˉ maˍ piˇ laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ gaˬ laˇ-oˬ ve. Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh g'aw leh henˇ yuˬ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ ceh ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ cawˇ ve ngaˬ oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ ve Liꞈ hpu maˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ piˇ. Ngaˬ bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ maˍ gaˇ ve bon, Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ k'o, ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'a kaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi aꞈ, Liꞈ hpu awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ leh teꞈ chiˉ kaꞈ te miˬ maˇ shiˍ leh, hpu li pehˉ li hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve pa taw kaˇ gaˇ jaˇ leh, kaˇ tuˬ te kaꞈ G'uiˬsha maˇ yaw piˇ ve pa taw luˬ k'ai ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo 1 Saˍmaˉleꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1, 1 Saˍmaˉleꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ Saˍmuˍnaˆ lehˬ paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ oˇ ve k'o chi, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ, Eˇliˆ awˬ hoˉ te leh paw hkuˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ce G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ k'oˆ ve mehˍ oˇ ve teˇ yanˇ, awˬ ha awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ g'a mawˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ k'oˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ geh loꞈ-e leh yaw piˇ ve maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo te leh awˬ ha hk'aw maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ yanˇ maˇ te laˇ ceˇ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ, awˬ ha kaꞈ maˇ maˍ laˇ ve pa taw, yuˇ laꞈ sheh hk'aw Liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, te miˬ maˇ shiˍ leh kaoˇ te ve g'uˇ te ve te gaˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˆ kaꞈ k'awꞈ mawˇ la-oˬ ve pa taw, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ mawˇ la-oˬ pa taw yawˇ kaꞈ g'aw maˇ g'a te maˇ g'a, yawˇ kaꞈ maˍ maˇ g'a htaˇ yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, naˍ paw kaꞈ, naˍ paw htaˇ a sheˍ k'oˆ kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve pa taw, shu k'oˆ a laˇ k'o mehˆ shiˍ nyi maˇ g'a, naˍ paw ceh g'a jaˆ na ve. Oˇ hk'e ve htaˇ Saˍmuˍlaˆ chi Haˍnaˆ ve yaˇ paˍ yaˇ Saˍmuˍlaˆ bon yehˬ hk'aw yawˇ geh chehˇ-oˬ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. A shu geh le Saˍmuˍlaˆ geh gaˬ la ve. Eˇliˆ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ jaw ve kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ te tuˬ ve k'oˆ ve, shu kawˆ jaˇ tuˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e ve, chi ve teˇ maˬ lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yawˇ hui awˬ co-e htaˇ k'awꞈ la k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o k'oˆ ve chaw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ-a ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi ve chehˇ k'o g'aˇ ve chi pa taw maꞈ bawˆ leh maˇ g'aˇ pa taw ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o hawˉ hpaꞈ, Hpiˇneˍhaˆ lehˬ hawˉ hpaꞈ neˇ nyiˇ g'aˇ, Eˇliˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi taˇ taˆ leh oˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw ca k'awꞈ bawˆ-e ve teˇ yanˇ shu-e leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'o kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw hui taˆ k'ai ve. Chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ jaw, chi hk'e hpehꞈ, oˇ G'uiˬsha ngaˬ hui a chiˇ baˬ laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ shiˍ ve. K'o G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh maˇ dawˇ pawˍ leh awˬ ha hk'aw maˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ, luˬ k'ai hk'aˇ cawˬ, chaw ceuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ yawˇ k'ai ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ kaꞈ luˬ k'ai ve, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e Saˍmo-eˍlaˆ k'awꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw jawˇmawˇ lawˬ jaˇ ve pa taw, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh jawˇmawˇ k'awꞈ te tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Sawˉluꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ baˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ, te miˬ maˇ shiˍ-oˬ. Hk'aw yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ ve mawˇ, meh mawˇ te ve kaꞈ maˇ g'a cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ g'a dawˆ k'oˍ ve. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ suh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 28 ka naˉ 3 te leh 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, neˇ geh ve chaw, mawˇ te puiˉ ve chaw g'aꞈ ca ve, chaw teˇ g'aˇ ca jaˆ mawˬ-e laˇ leh yawˇ kaꞈ awˬ hoꞈ ha pa leh jawˇmawˇ maˇ heˆ hk'e te, suh-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ kuˬ tawˆ-a k'oˆ ve, a shu-a k'oˆ ve lo, Saˍmo-eˍlaˆ kuˬ-a k'oˆ ve law. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ cawˬ law, tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ law. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ suh-oˬ ve law. Suh-oˬ ve oˇ ve htaꞈ mawˇ te puiˉ ve yaˇ miˇ chi htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ kuˬ tawˆ tcuh htaˇ, mawˇ te ve yaˇ miˇ ma kawˆ suh la yoˬ. Yawˇ g'a mawˬ ve chaw awˬ ha chi Saˍmo-eˍlaˆ tehꞈ shiˍ ve, oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ-ehˍ ve Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ ve, Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ mvuh nuˇ maˇ hpehꞈ. K'o oˉ k'oˍ mvuh g'aꞈ zuhˬ jaˇ hpuˉ-ehˍ ve a g'a mawˬ htaˇ po htoˇ, meh mawˇ ma chi kawˆ jaˇ ve, htaꞈ ma taw nawˬ ngaˬ heˍ ve nawˬ Sawˉluꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, taˇ kawˆ taˇ kawˆ, nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ te, Saˍmo-eˍlaˆ a ciˉ na nyi tcuh-a k'oˆ ve, suh-oˬ ve k'awꞈ tawˆ la ve, mawˇ ma geh te leh tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ aꞈ chiˇ baˬ-oˬ peuˬ ve, nawˬ aꞈ te luˬ tuˬ ve, nawˬ aꞈ g'a suh tuˬ sho tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh ca bawˆ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ oˇ ve teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ suh taˍ ve tehꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hteˇ shawehˇ kehˬ leˆ-ehˍ daꞈ-ehˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon te maˇ g'a leh luˬ ve sheˆ ve tiˉ hpehꞈ la ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yawˇ geh ceh tiˉ la k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ kaˬ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ la chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ hui iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh iˉ kaˆ shiˉ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Aˍmoˆ awˬ hk'aw leh, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ pon prophet te taˍ ve BC 765 awˬ kaˬ lo, awˇ zeꞈ jawˇmawˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˇ zeꞈ jawˇmawˇ te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yeˍzawˇbaoˍ nyiˇ jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ prophet te taˍ ve, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi Aˍsuˇriˆ laꞈ hk'aw lo gaˬ-e tuˬ ve, chaw kaˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh meuꞈ ve maˇ heˆ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh shiˉ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ k'oˆ ve nawˬ hui aꞈ. Nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ yaw kaꞈ ngaˬ hkawˇ maˇ na. Awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ nawˬ hui te ve pa taw, nawˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai tuˬ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ yaw laˇ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ jaˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve hk'a peuˬ k'oˆ k'o maˇ jaˇ ve pa taw maˇ k'oˆ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ sha, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ daꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ teˇ maˬ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ shu ceˬ g'a te ve k'oˆ ve awˬ yanˇ chi a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Hk'a mo le awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ nyi. Moˉseˍ aꞈ Siˉnaꞈ hk'aw lo kuˬ a hk'awꞈ nawˉ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, oˇ Yaˍkoˆ suh leh Yoˇsehꞈ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ awˇ ha 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ ve, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te chehˇ ve. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon a ciˉ kaꞈ daꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ maˇ yaw a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ yaw piˇ g'a htawˇ, yawˇ ve awˬ a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ ve. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve Chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai ve Yawˇshuˆ awˬ co-e gaˬ htaˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ piˇ-oˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve raˍzaˍvaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ kaꞈ hehˉ puiˉ hk'aw lo suh taˉ-oˬ. Chi pa taw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Yawˇshuˆ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ loꞈ-e tuˬ k'awꞈ gu chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi hk'e te k'oˆ a ve mehˬ, G'uiˬsha chi hk'e taˇ te k'oˆ a ve mehˬ, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ a ve cawˬ ve mehˬ, G'uiˬsha te k'oˆ a ve cawˬ mehˬ, te k'oˆ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, taˇ te k'oˆ ve htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ mvuhˇmiˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ, mvuhˇmiˬ cawˬ ve, jawˇmawˇ cawˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ leh zuhꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ mvuhˇmiˬ ve teh liˇ teh hk'aˇ, te liˇ te hk'aˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve ceˇ. A shaꞈ maˇ teꞈ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ nyiˇ maˬ pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ g'a g'aw g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ Haˍgaˇ tehꞈ k'oˆ ce, gawˇ lehˬ te leh g'aw ve maˇ heˆ k'o, g'aw taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ htawˇ paˍ nawˬ paˍ, htawˇ k'awꞈ nawˬ k'awꞈ, dawˇ peu dawˇ k'awꞈ te leh dawˇ shawˍ nyi-a leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e te gaˇ ve le, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ na nyi hkawˇ k'awꞈ na nyi leh shawˍ nyi leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ piˇ sheˍ htaˇ k'o, tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha awˬ to laˬ leh tawˇ yaw piˇ ve, maˇ heˆ k'o zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw piˇ ve, Noˉaꞈ awˬ co-e te leh Yaˍkoˆ awˬ co-e hk'a gaˬ, Yoˇsehꞈ awˬ co-e hk'a gaˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ awˬ co-e gaˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ ve, maˇ maw teˇ pawˆ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˍ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ awˬ kaꞈ maˇ na laˇ k'o, pawˇ lawˉ hpehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ yaw tcuh ve, oˇ ve awˬ co-e peuˬ leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e gaˬ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw tuˬ ve tawˇ hk'a peu-eˬ yaw peuˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon te laˇ tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te biˇ laˇ peuˬ ve G'uiˬsha. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ceh g'aw peuˬ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ 70 hk'awꞈ g'a teꞈ puiˉ kaꞈ, chaw yaˇ awˬ ngaˇ hk'awꞈ hk'aw liꞈ maˇ shiˍ law, 10 hk'awꞈ kaꞈ liꞈ shiˍ, Liꞈ hpu g'aw g'a tuˬ maˇ heˆ. A ciˉ hpeˆ tehˆ jaˇ ve, liꞈ shiˍ vaˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ toˇ 12 shehˆ hk'awꞈ gaˬ k'o Liꞈ hpu g'aw puiˉ tuˬ yoˬ. 15 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw tuˬ maˇ heˆ. 20 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ g'aw tuˬ maˇ heˆ. Hteˇ k'oˆ k'o, bon kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ neˉ a, Liꞈ hpu henˇ poˬ kaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a peu-eˬ g'aw maˇ g'a sheˍ ve a. Liꞈ ceh henˇ ve ceh tiˉ te chehˇ ve a. Oˇ chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve 70 hk'awꞈ g'a teꞈ kaꞈ Liꞈ hpu 50 pawˆ g'aw peuˬ tuˬ kaꞈ, maˇ ca sha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve George Muller chi a, 100 pawˆ hpaˆ hk'a gaˬ g'aw g'a ve k'oˆ ve chi, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ yawˇ yuˬ leh yawˇ bon kanˉ te ve pa taw, yaˇ cuˬ shi yehˬ lo yawˇ kanˉ te ve, oˇ kaˬ lo te leh yawˇ bon kanˉ chi uiˍ la ve, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw caˍ jaˇ, bon kaꞈ lawˬ caˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ chi ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve maˇ nawˇ maˇ hteh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ te g'a ve chi a, G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ ve. K'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh kanˉ te ve k'oˆ chi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ hpehꞈ pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ ve Chiˇ mvuh liꞈ teˇ nyiˇ ka neˉ awˬ tawˆ ehˉ nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ k'oˆ taˍ ve, K'o tawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw g'aw k'oˆ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ po yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, liꞈ g'awˇ bawˇ jaˇ ve pa taw, liꞈ g'awˇ g'a k'oˆ tuˬ ve kaꞈ a naˍ jaˇ ve yoˬ. K'o liꞈ g'awˇ liꞈ g'awˇ k'oˆ ve chaw, ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˇ k'oˆ ve laˇ k'o maˇ heˆ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ g'awˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'awˇ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve dawˇ maˇ tawˆ leh a naˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ hteˇ k'oˆ k'o, awˇ ngaˇ meunˍ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ loˬ naˉ, ngaˇ meunˍ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ loˬ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ k'oˆ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ leuˉ leh shiˍ la tcuh laˇ ve liꞈ k'oˆ, teˇ pawˆ yaˍ k'o teˇ hinˉ k'oˆ ehˍ yaˍ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ ma ngaˇ hk'awꞈ haw kaꞈ maˇ peuˬ. Ca dawˇ g'a maˇ tawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Liꞈ hpu g'aw k'oˆ k'o lehˬ leuˉ leh k'awꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'aw maˇ g'a ve liꞈ mehˆ hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ keu laˇ ve Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ meh g'aw haˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ g'aw k'ai tuˬ ve pa taw, g'aw bawˬ jaˇ teꞈ chiˉ na maˇ g'a k'oˆ k'o, maˇ g'aw k'o hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ tuˬ le. Liꞈ g'aw ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. Liꞈ g'aw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw ceuˬ uiˍ la maˇ g'a ve hk'a shuˍ, uiˍ la mvuh la ve chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw liꞈ g'aw jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a jaˇ ve chaw k'oˆ chaw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chaw G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ ceh na leh a shaꞈ teꞈ ve, taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ maˇ shiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw bon hkawˇ htaꞈ maˇ na leh maˇ hpehꞈ. Liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw bon hkawˇ htaꞈ g'a na leh a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ htaꞈ na htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ leh maˍ laˇ ve laˇ, heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceuˬ maˇ yuˬ leh maˇ shawˍ tehˆ nyi k'o, maˇ g'aw a k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ leh maˇ heˆ heˆ k'oˆ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˬ ve dawˇ leh, caˇ htaꞈ caˇ ma caˇ htaꞈ caˇ ma yuˬ leh maˍ k'ai ve. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ te puiˉ a. Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a k'o, taˍ na Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ hpaw nyi, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te k'ai k'o, awˬ leh meuˇ hk'aw gaˬ e tuˬ le. Faˆ hpiˇ duˇ leh awˬ be maˇ tsuhˇ tsuhˇ te pa taw, awˬ be faˆ hpiˇ tawˆ e awˬ mehꞈ k'oˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ duˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, teˇ hoˉ hpaˆ duˇ gaˬ kaꞈ faˆ hpiˇ maˇ chehˇ-o law k'oˆ ve hk'e le. Awˬ yanˇ shawˆ ve ceh yoˬ, awˬ bon kaꞈ maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi dawˇ nyi shawˍ nyi leh henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-a. Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw ve, Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ teˇ nyi teˇ haˉ le g'aw nyi henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ kaꞈ mvuh la tuˬ yoˬ, maˇ la tuˬ yoˬ. Te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh k'ehˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la taˍ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve ka tiꞈ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu, Daˍviˆ, Daˍviˆ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ laˬ ve k'o, chaw Daˍviˆ chi teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ taˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la ve, yawˇ kaꞈ paw sha la ve, yawˇ awˬ co-e k'o daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la taˍ ve. Yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ teˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw pawˇ lehˬ paw sha jaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ a laˬ hk'e nyiˇ chi hk'awꞈ bon yehˬ te leh hawˉ yehˬ te ve ceh tiˉ hpehꞈ taˍ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, bon yehˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve kanˉ a loˍ te ve awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve Daˍviˆ awˬ co-e teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve, ngaˬ hui ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui ve kanˉ aˬ htoꞈ ma kanˉ te caˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ kanˉ te ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ceh te caˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Meuˇ hk'aw to hk'aw te caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ shu mvuhˇ shu miˬ, Singapore, Malaysia, Japan, Taiwan, Korea, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ, oˇ miˬguiˬ awˬ k'aw ji yuˬ e iˉ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ naˉ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo k'ai leh kanˉ te caˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve chi ve G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'aw uiˍ la tuˬ ve ceˇ. Chi pa G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ leh hk'aˬ hk'e ve aꞈ ca yonˍ a te ve le. K'o, nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ leh nawˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la tuˬ ve ceˇ. Dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˇ la tuˬ ve, dawˇ law kuiˬ teh ve kaꞈ biˇ la tuˬ ve, a shu te laˇ g'a le. Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ gu a ve plan a pa taw hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve pa taw ceˇ hpehꞈ la tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh maˇ te k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve Eˇliˆ hui hk'a shuˍ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, lehˬ teˇ ceuˬ te tcuh k'o teˇ ceuˬ te ve, teˇ ceuˬ te tcuh k'o awˬ leh hk'a gaˬ maˇ te ve, chi hk'e ve bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a leh na leh awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ kaꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'o, a yehˉ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yehˬ k'a. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le, awˬ pa awˬ e kaꞈ uˉ hpu paˇ hpu hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ leh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a leh cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve chaw a shu le. Hpu shi maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˇ heˆ, kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ k'o, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ taˇ leuˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ hk'a biˇ cawˬ, ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ peuˬ. Ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ g'aꞈ te ve k'o, uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ cuˇ, chi ve htaꞈ yonˍ, chi ve htaꞈ hk'a leh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tcuh gaˇ jaˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ hk'aw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ, loˍ ve hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 8 te leh 12 awˬ hk'aw lo, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 8 te leh 12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ le le maˇ chaweh piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ maˇ chaweh sheˍ peuˬ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ piˇ peuˬ. Yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ yawˇ piˇ leh maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ chaweh piˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui paw sha la tuˬ, chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e, hk'a biˇ ga piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Shu G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ htawˇ te ve yoˬ. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve ceh tiˉ g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la leh, shu kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, nawˬ geh kaꞈ leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha te ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ maˇ g'a hpuˇ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a piˇ, g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ te tawˆ laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ awˬ co-e htaˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ maˬ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ taˇ suh tcuh laˇ sheˍ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te taˉ ve a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ k'oˆ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh ve, ngaˬ hui chehˇ sha tuˬ awˬ pon maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ k'o le, ngaˬ hui hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ ceuˬ ve caˇ laˇ awˬ meh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˬ bvuhꞈ ve 60 70 awˬ meh cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Yaˍbehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve Yaˍbehˆ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ k'ehˬ la tcuh laˇ-oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, ngaˬ geh chehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Yaˇ Yaˍbehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve, yawˇ uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ kaꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo leh Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, co ha hpawˇ lo htawˇ laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ ve, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'awˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw chehˇ ve, dawˇ nyi chehˇ ve, na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve teˇ ceuˬ le le uiˍ la ve k'oˆ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e nyi ma co ha hpawˇ kaꞈ laꞈ shawˍ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˉ lawˉ peuˇ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ taˍ ve George Washington, yawˇ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o mvuhˇmiˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve, mvuhˇmiˬ teh ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ gu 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 leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve awˬ liˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh vaꞈ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh cawˬ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a leh, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ biˇ la g'a ve law. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e, chaw yaˇ tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ henˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a, chi ve k'o Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ nawˬ hk'aˬ ma g'aꞈ leh henˇ kaꞈ henˇ, hk'aˬ ma shiˍ, hk'aˬ ma puiˉ, hk'aˬ ma ceuˬ kaꞈ ceuˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon piˇ laˇ g'a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve htaꞈ ceh tiˉ te awˬ leuˉ taˇ dawˇ nyi. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ, hk'a biˇ na yuˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Yawˇ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkui teˇ ceuˬ ngaˇ hpfuhˇ ve hk'e htawˇ paˍ nawˬ paˍ maˇ te, htawˇ k'awꞈ nawˬ k'awꞈ maˇ te, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te, teˇ hkui teˇ ceuˬ teˇ hkui teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hk'a dehꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leuˉ leh biˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ yonˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ biˇ la g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.